Puhas ilu tähendab minu jaoks, ma arvan, võimalikult pingutuste vaba inimese enda isikupära. Ja ma arvan, selline enesekindel olek. Minu stiil, ma arvan, kui ma ennast vaatan piltidelt ja nii siin katsun veidi kritiseerida ja kommenteerida, et ma tahan olla võimalikult selline naiselik, vitaalne ja seksikas. Elutempo on kiire, aga siiski ma ikkagi hoolitsen enda eest, et ma arvan, et see on nagu elementaarne. Praegu mul on üks hästi kava selline Chaneli nagu kärbike, kus on sees siis highlight, põsepunakreemias ja ka peitevärv. Ja kui ma sellega ennast veidi nagu nii korrigeerin hommikul, siis ma olen juba väga hea. Ilutooteid tuleb järjest rohkem nagu enam turule huvitavaid, põnevaid, uusi tehnoloogiaid, innovaatilisi tehnoloogiaid ja no siiski ma loen, mis on tootes sees, ma ei määri nagu peale pimesi, aga mulle väga meeldib kõiki tooteid läbi katsata just enda peal. On olnud apsakaid ja on näiteks olnud ka mingite meigi vahenditega, et nad on väga püsivad olnud ja sa ei, nagu ei saa neid pärast maha ja siis on nagu ka jama. Ja, et noh, nalja saab.